Yo siempre creí que el amor era un secreto que se guardaba bajo llave. Como esas bodegas ocultas en las calles empedradas de Sevilla donde el vino envejece en silencio. Hasta que un día, en pleno prime time de la televisión nacional, abrí la boca y lo solté todo. Con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Mi madre. Desde el sofá de su casa en Triana. Juró que yo estaba estudiando en Madrid. Pero la pantalla la traicionó, allí estaba yo. Javier. Declarando al mundo que amaba a un hombre. Que Sergio era mi vida. Y que ya no podía fingir más. Aquella noche. El estudio de grabación en el centro de Sevilla olía a luces calientes y a café rancio. El tipo de aroma que se pega a la piel como el humo de los cigarrales en feria. Yo. Con 28 años y el peso de una vida a cuestas. Me senté frente a la cámara como si fuera un pelotón de fusilamiento. El presentador. Un tipo con sonrisa de tiburón y corbata demasiado ajustada. Me miró como si yo fuera la anécdota picante de su programa. Javier. Cuéntanos. ¿Qué te impulsó a dar este paso tan controvertido? Controvertido. La palabra me raspó la garganta como grava del Guadalquivir. Yo no era controvertido, era solo un chico de barrio que había aprendido a besar en las sombras de los naranjos. A esconder las caricias bajo las sábanas de un piso compartido en el Albaicín, no. Espera. En Sevilla. Siempre Sevilla. Con sus patios floridos que ocultan vergüenzas. Pensé en mi madre entonces. En cómo ella me había criado sola después de que mi padre se largara a buscar fortuna en Barcelona. Dejando atrás un reguero de facturas y promesas rotas. Ella. Con sus manos callosas de limpiar casas en el casco antiguo. Siempre me repetía, Javi. La vida es como el tapeo, se come lo que hay. Sin pedir más. Pero yo pedía más. Pedía a Sergio. Con su risa ronca que llenaba las noches de julio cuando nos escapábamos al río. Fumando porros y hablando de futuro como si no existiera el ayer. Sergio. El mecánico de Triana con tatuajes que contaban historias de juergas y desamores. El que me había enseñado que el cuerpo de un hombre podía ser hogar. Nuestra historia empezó en una noche de lluvia torrencial. Cuando el cielo se abrió sobre la Giralda y yo. Empapado hasta los huesos. Entré en su taller buscando refugio. Él me secó con una toalla sucia. Riendo. Y de esa risa nació todo, besos salados. Noches enredados en su colchón viejo. Promesas susurradas contra el cuello. Pero el secreto nos comía vivos. En Sevilla. La ciudad de pasiones y cotilleos. Donde las vecinas te miden con la mirada mientras cuelgan la ropa en los tendederos. Ser gay era como llevar una cruz invisible. Mi madre lo sospechaba. Claro. Las llamadas a medianoche que yo cortaba con excusas tontas. Las camisas de hombre en mi armario que ella fingía no ver. Estás adelgazando. Hijo. ¿Comes bien en la uni?, me preguntaba. Y yo asentía. Mintiendo sobre exámenes y profesores mientras Sergio me esperaba en el bar de la esquina. Con una caña helada y esa mirada que deshacía nudos. La familia. Lo que quedaba de ella, tías chismosas en Nervión. Un primo que ya no me invitaba a las barbacoas. Nos mantenía en un limbo de silencio. Yo era el hijo pródigo que estudiaba fuera. El que mandaba postales desde Madrid para no levantar sospechas. Pero Sevilla no perdona los engaños, sus calles estrechas te acorralan. Te obligan a enfrentar lo que arrastras. Aquellos años fueron un tapiz de medias verdades tejidas con hilos frágiles. Por las mañanas. Yo salía del piso que compartía con Sergio en el Arenal.
besándolo rápido en la puerta antes de que el sol delatara el rubor en mis mejillas. Él trabajaba en el taller de su tío. Manos manchadas de grasa. Riendo con los clientes sobre fútbol y mujeres. Mientras yo fingía ser el oficinista invisible en una gestoría del centro. Archivando facturas que olían a tinta y aburrimiento. Nuestras citas eran robadas, un paseo por el Alcázar al anochecer. Donde los jardines nos daban privacidad, una siesta en su moto aparcada junto al río. Con el agua lamiendo los muelles como un secreto compartido. Pero cada caricia venía con un precio, el miedo a que un vecino nos viera. El nudo en el estómago cuando mi madre llamaba preguntando por esa novia que nunca trae a casa. Sergio lo llevaba mejor. O eso decía. Javi. La vida es corta. Coño. ¿Para qué escondernos? Me soltaba. Con esa terquedad andaluza que me enamoraba y me aterrorizaba a partes iguales. Él había salido del armario a los 20. En una pelea con su padre que terminó en portazos y silencios eternos. Su familia lo aceptó a regañadientes mientras no lo grites por la tele. Pero la mía. Mi madre era un muro de devoción ciega. Una mujer que rezaba a la Virgen de la Esperanza Macarena por un hijo normal. Que coleccionaba fotos mías de niño en su mesita de noche. Sonriente y ajeno al abismo. La presión se acumulaba como el calor del agosto sevillano. Sofocante. Pegajosa. Empecé a notar cómo el secreto me erosionaba, noches en vela mirando el techo agrietado. Preguntándome si valía la pena. Sergio lo sentía también, sus bromas se volvían amargas. Sus abrazos más urgentes. Si tu madre supiera. Javi. Nos echaría la bendición o nos quemaría vivos. Decía medio en serio. Mientras fumábamos en el balcón. Con la catedral iluminada al fondo como un juez silencioso. Yo callaba. Porque callar era mi armadura. En el trabajo. Mis compañeros hablaban de tías y ligues con esa crudeza machista que hace eco en las tabernas de Sevilla. Y yo asentía. Riendo falsamente. Sintiendo el vacío crecer. Una vez. En una cena de empresa en el barrio de Santa Cruz. Un colega me palmeó la espalda, ¿y tú? Javier. ¿Qué? ¿Ninguna que te haya pillado? Sonreí. Tragué saliva. Y mentí sobre una ex de la universidad. Esa noche. Sergio me encontró llorando en la ducha. El agua caliente lavando no lágrimas. Sino rabia contenida. No puedo más con esto. Le confesé. Y él me abrazó fuerte. Susurrando, entonces. Hagámoslo. Salgamos juntos. Pero yo no podía, el miedo a herir a mi madre. A romper el frágil equilibrio de su vida. Me paralizaba. Las grietas se ensancharon con el tiempo. Mi prima Lola. La que siempre había sido mi confidente en las verbenas de Triana. Me pilló un día saliendo del taller de Sergio con un beso robado. No dijo nada al principio. Solo me miró con esos ojos que saben demasiado. Semanas después. En una comida familiar. Soltó, Javi. Ese amigo tuyo. ¿Sergio? Parece muy cercano. El silencio que siguió fue ensordecedor. Cucharas tintineando contra platos de gazpacho. Mi madre evitando mi mirada mientras pelaba gambas con dedos temblorosos. Yo desvié el tema. Hablando del tiempo. De la próxima feria. Pero el veneno ya estaba inyectado. Esa noche. Mi madre me llamó, hijo. ¿Hay algo que debas saber? No me mientas. Por Dios. Su voz.
ronca de tanto fumar ducados. Se quebró al final. Y yo colgué prometiendo una visita pronto. No fui. En cambio, me hundí más en la rutina, mañanas de café solo en la Plaza de España. Tardes fingiendo normalidad. Noches donde Sergio y yo nos amábamos con la ferocidad de quien sabe que el tiempo apremia. El darnos cuenta de que el secreto nos estaba matando vino gradual. Como el Guadalquivir que sube lento antes de la riada. Sergio empezó a beber más. Sus turnos en el taller se alargaban con cervezas en el bar de la esquina. Y yo lo veía deshilacharse. Su risa convirtiéndose en gruñidos. Quiero presentarte a mi gente como mi novio. ¿Javi? No como él, amigo, que duerme en el sofá. Sus palabras me golpearon durante una discusión en nuestra cocina diminuta. Con el olor a fritura de churros del vecino filtrándose por las paredes. Yo exploté, ¿y mi madre? ¿Quieres que se muera de un infarto en su salita de Triana? Él se cayó. Herido. Y esa noche durmió en el sofá. Su espalda una barrera que dolía más que cualquier puñetazo. Al día siguiente. Me dejó una nota: si no lo hacemos, nos perdemos. La leí 100 veces. Arrugada en mi bolsillo mientras caminaba por las Ramblas. El sol quemándome la nuca como un recordatorio de que Sevilla no espera. Fue entonces cuando surgió la oportunidad loca. La que cambiaría todo. Un amigo de Sergio, periodista en Canal Sur, buscaba testimonios para un especial sobre identidades ocultas en Andalucía. Anónimo. Claro. Dijo. Pero Sergio me empujó: hazlo por nosotros. Dudé. El corazón en la garganta. Pero algo en mí se rompió o se liberó. Acepté. Pensando en voz baja. En sombras. El día de la grabación. En ese estudio asfixiante. El presentador me presionó: ¿estás listo para el mundo, Javier? Y yo. Con la voz temblando pero los ojos fijos en la cámara. Dije: no. Pero ya no me importa. Hablé de Sergio. De los besos robados. De cómo el amor gay en Sevilla era un baile en cuchillo. No mencioné nombres al principio. Pero cuando me pidieron detalles, solté todo: mi pareja se llama Sergio. Y lo amo más que a mi propia piel. La luz roja parpadeó. Fin de grabación. Y yo salí a la calle con las piernas de gelatina. El aire de diciembre cortándome la cara. La emisión fue un martes. A las 9 de la noche. Yo estaba con Sergio en un bar de la Macarena. Viendo fútbol para distraerme. Una caña a medio beber cuando el canal cambió al especial. Allí estaba yo. Grande en la pantalla. Declarando mi verdad. El bar se congeló, un tipo en la barra tosió. Otro murmuró: maricón. Pero Sergio me apretó la mano bajo la mesa. Su palma sudorosa pero firme. ¿Lo hiciste? Cabrón. Susurró. Y por un segundo. El mundo fue nuestro. Hasta que mi móvil vibró: mi madre. No contesté la primera llamada. Ni la segunda. La tercera fue un mensaje de voz. Su voz hecha trizas: Javi. ¿Qué has hecho? Dios mío. ¿Qué has hecho? Colgué. El estómago revuelto. Y Sergio me llevó a casa en su moto. El viento nocturno azotándonos como un latigazo. El escándalo estalló como pólvora en feria. Al día siguiente. Sevilla bullía, vecinos que no me hablaban desde años me mandaban mensajes de apoyo o condena. Mi prima Lola compartió el clip en WhatsApp familiar con un orgullo.
Primo. Y las tías de Nervión bloquearon mi número. En el trabajo. El jefe me llamó a su despacho, Javier. Esto es delicado. Tal vez una semana de vacaciones. Vacaciones forzadas. Quise gritar. Pero asentí. Saliendo con la caja bajo el brazo. Sergio fue mi ancla, esa noche. Me cocinó espinacas con garbanzos. Su especialidad. Y me dijo, ahora empieza lo bueno. Pero yo no lo sentía así. Me sentía expuesto. Como si Sevilla entera me hubiera desnudado en la plaza de toros. La llamada de mi madre llegó inevitablemente. 3 días después. Cuando el sol de invierno teñía de oro los azulejos del alcázar. Ven a casa. Javi. Hablemos. Su voz era un hilo. Frágil como las guirnaldas de Navidad que colgaba cada año en su balcón. Fui. Con el corazón en un puño. Subiendo las escaleras de su bloque en Triana. Oliendo a jazmín y a fritura de pimientos. Ella abrió la puerta con los ojos hinchados. El pelo revuelto. Y me abrazó como si fuera niño. Sollozando contra mi hombro. ¿Mi niño? ¿Por qué no me dijiste? ¿Por qué esa humillación en la tele? Nos sentamos en la cocina. Con el crucifijo de la pared juzgándonos. Y le conté todo, a Sergio. Los años de mentiras. El peso que me ahogaba. Ella escuchó en silencio. Removiendo un café que no bebía. Hasta que explotó, eres mi vergüenza. ¿Qué dirán en el mercado? ¿Qué pensará la Macarena de mí? Sus palabras me cortaron como navaja. Pero no grité, solo lloré. Pidiendo perdón por ser quien era. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Mi madre me visitaba en secreto. Trayendo platos de cocido que dejaba en la puerta sin entrar. Sus notas garabateadas, come. Hijo. No te dejes morir. Sergio la odiaba al principio, te envenena. Javi. Pero yo la defendía. Dividido entre lealtad y rabia. En las calles. La ciudad me escupía y me bendecía por igual, un grafiti en el muro del río con Javier. Viva el amor libre. Un desconocido en el autobús que me escupió al reconocer mi cara de la tele. Perdí amigos. Gané aliados inesperados, el tendero de la esquina. Gay reprimido. Me regaló una botella de manzanilla con un guiño. Pero el vacío en casa crecía, mi madre empezó a faltar a misa. Encerrándose en su salita con la tele apagada. Murmurando rezos que sonaban a lamentos. El punto de quiebre vino en Semana Santa. Cuando el paso de la Esperanza Macarena desfilaba por Triana bajo un cielo plomizo. Mi madre me había suplicado, ven. Javi. Como en los viejos tiempos. Olvida esa tontería. Tontería. La palabra me quemó. Pero fui. Con Sergio a rastras. Prometiéndole que sería rápido. La procesión era un mar de nazarenos y cirios. El incienso mezclándose con el olor a azahar. Y allí. En la multitud. La vi, mi madre. De mantilla negra. Rezando con fervor. Sergio y yo nos cogimos de la mano discretamente. Pero un turista con móvil nos delató. El murmullo empezó, ¿ese no es el del programa? Con un tío. Mi madre se giró. Vio la escena. Y su rostro se descompuso como cera derretida. Corrió hacia nosotros. Empujando a la gente. Y gritó, déjalo. Javi. Por Dios.
Déjalo. Sergio se tensó. Listo para pelear. Pero yo la abracé. Sus sollozos ahogando el tambor de la saeta. Mamá. Él es mi vida. Acéptalo o piérdeme. Ella se soltó, mirándome como si fuera un extraño. Y se perdió en la marea de capas, dejando atrás un eco de guijo que se rompió en el aire. Aquella noche, en nuestro piso, Sergio y yo nos amamos con una urgencia desesperada. Como si el mundo acabara al amanecer. Sus manos en mi espalda trazaban mapas de libertad. Su boca susurraba promesas contra mi piel, nunca más te dejo solo en esto. Pero el amanecer trajo resaca emocional, mi madre no llamó. No mandó nota. En su lugar, llegó Lola. Con una botella de rebujito y lágrimas, está mal. Primo. Dice que Dios la castiga por tu pecado. Pecado. La palabra me revolvió las tripas. Y juré no volver. Pero Sevilla es pequeña. Sus hilos invisibles te atan, una semana después. La encontré en el hospital. Un infarto leve. El doctor murmurando sobre estrés y corazones frágiles. Sergio me acompañó. Su mano en la mía, un faro en el pasillo estéril. Ella despertó débil. Me vio. Y extendió la mano, perdóname. Javi. No sé amar así. Lloramos juntos. Un río de silencios rotos. Y por primera vez. Mencionó a Sergio por nombre, dile que lo cuides bien. La reconciliación fue un camino de espinas. No de rosas. Mi madre empezó terapia en un centro de la Cruz Roja. Sesiones donde aprendía palabras como aceptación y orgullo. Tartamudeándolas al principio como un idioma extranjero. Invitó a Sergio a comer un domingo. Tensa como un cable. Sirviendo salmorejo con manos temblorosas. Él llegó con flores, jazmines del mercado. Y la conversación fluyó a trompicones, del tiempo. De la feria. Hasta que ella soltó, lo siento. Sergio. Fui una tonta ciega. Él sonrió. Genuino, todos lo somos. Doña Carmen. Sevilla nos vio sanar a su manera, paseos por el río donde antes nos escondíamos. Cenas en tabernas donde las miradas ya no quemaban. Perdí el trabajo viejo. Pero encontré uno en una ONG de derechos LGBTI en el centro. Contando mi historia a chavales que se miraban en mí como en un espejo. No fue un final de cuento, las cicatrices quedan. Como las grietas en las fachadas del casco antiguo. Mi madre aún tropieza a veces. Un fijo. Ten cuidado, que sale por inercia. Pero ahora viene con un abrazo. Sergio y yo planeamos una escapada a Cádiz. Lejos de los ecos de la tele. Para recordar que el amor no necesita focos. Una mañana de mayo. Caminando por las calles de Triana con el sol filtrándose por las celosías. Mi madre me cogió del brazo y dijo, ¿sabes? ¿Javi? Al final. La vergüenza era mía. No tuya. Me detuve. El Guadalquivir brillando a lo lejos. Y por primera vez. Respiré sin peso. ¿Y si el armario no era prisión? ¿Sino puerta? La respuesta la llevo en el pecho. Latiendo libre. Mientras Sevilla murmura sus secretos al viento. Los meses siguientes a la emisión fueron un torbellino que me dejó mareado. Como subir la Giralda en ayunas después de una noche de copas. Sevilla. Que siempre ha sido una chismosa con lengua de trapo. Ahora me devoraba con los ojos, en el mercado de la Encarnación.
Las fruteras me guiñaban con complicidad fingida mientras pesaban naranjas, en el tranvía de la Constitución. Un abuelito me reconoció y masculló bravo. Chaval antes de bajarse en su parada. Pero no todo era aplauso, las sombras acechaban en las esquinas. Como los costaleros invisibles que cargan el peso bajo los pasos. Un día. Volviendo del nuevo curro en la ONG. Un grupo de chavales en la Alameda me rodeó. ¿Eres el maricón de la tele? Muestra lo que tienes. Reían. Pero sus ojos eran cuchillos. Sergio me sacó de allí con un empujón y una mirada que prometía bronca. Pero yo solo quería vomitar el miedo que subía por mi garganta. En casa. Intentábamos reconstruirnos. Nuestro piso en el Arenal. Con sus baldosas hidráulicas desconchadas y el rumor constante del río. Se convirtió en refugio y campo de minas. Sergio. Siempre el pragmático. Colgó un póster de las fallas para recordar que todo arde y renace. Y cocinaba paellas que olían a mar y a hogar. Pero las noches eran traicioneras, yo me despertaba sudando. Soñando con la cara de mi madre en la pantalla. Su voz distorsionada gritando mentiroso. Él me calmaba con besos lentos. Sus dedos trazando las líneas de mi espalda como si borrara pecados. ¿Vale la pena? ¿Javi? Esta exposición, me preguntaba a veces. Con la voz ronca de quien ha fumado uno de más. Y yo. Acurrucado contra su pecho. Respondía, sí. Porque ahora eres mío sin asteriscos. Pero la duda roía. Un gusano en la manzana del paraíso que creíamos haber conquistado. Mi madre. Meanwhile. Navegaba su propio infierno. La visité poco después del hospital. Encontrándola en su salita de Triana. Rodeada de fotos familiares que ahora parecían acusadoras, yo de pequeño en la feria. Con volantes rojos y sonrisa inocente, mi padre. Borroso en un rincón. Como un fantasma que nunca se fue del todo. Ella había adelgazado. Las arrugas alrededor de sus ojos profundizándose como surcos en la tierra seca del Guadalquivir en verano. Siéntate. Hijo. Dijo. Sirviéndome un tazón de arroz con leche que sabía a sal por sus lágrimas contenidas. Hablamos poco al principio del tiempo. De cómo la Macarena había salido preciosa aquel año. Pero luego soltó, la gente habla. Javi. En la limpieza. Las señoras preguntan, ¿tu hijo es de esos? Y yo. Yo no sé qué decir. Su confesión me partió, la abracé. Oliendo su colonia barata mezclada con el aroma de la esperanza que tanto veneraba. Di la verdad. Mamá. Di que soy feliz. Ella asintió. Pero sus ojos decían otra cosa, el miedo a ser la madre del escándalo. La viuda que crió a una normal. Lola fue el puente. Como siempre. Mi prima. Con su pelo teñido de rubio platino y su risa que cortaba tensiones como un cuchillo caliente. Empezó a mediar. Tía. Javier es Javier. Con novio o sin él. Y Sergio es un encanto, cocina mejor que tú. Las traía a almorzar en secreto. En tabernas de la ribera donde el vino de Jerez soltaba lenguas. Al principio. Mi madre se sentaba tiesa. Pinchando el jamón con tenedor como si fuera culpable. Pero poco a poco. Las barreras cedían. Una tarde. Mientras Sergio contaba anécdotas del taller el otro día. Un cliente me dice, arregla el coche. Pero no me lo tiñas de rosa. Y yo le suelto, hombre. Por un extra. Lo hago arcoiris. Ella rió. Fue un sonido frágil.
Como cristal reparado. ¿Pero real? Eres bueno con él. ¿Verdad? Le preguntó después. Mientras lavaban platos. Sergio. Secando una copa con cuidado. Respondió, más que bueno. Doña Carmen. Es mi todo. Ella no dijo más. Pero al irse. Me dejó un beso en la frente que duró un segundo de más. Sin embargo, la ciudad no perdonaba fácil. En la ONG, donde ahora facilitaba talleres para chavales lipiki que llegaban con ojos bajos y secretos a cuestas. Oía ecos de mi propia historia, un chico de 15 de 2 hermanas que se cortaba por las noches. Una chica trans de Utrera que huía de padres que la llamaban aberración. Les contaba lo mío sin filtros la tele. El escándalo. El abrazo final de mi madre. Y veía chispas en sus ojos. Como saetas en la oscuridad. Pero fuera. El rechazo acechaba. Perdí a mi tío Ramón. El hermano de mi padre. Que mandó una carta amarillenta, no vengas al entierro de la abuela si traes a ese. La familia tiene dignidad. La queme en el balcón. Viendo las llamas danzar como faroles de la vela de Santa Ana. Y Sergio me abrazó por detrás, que les den. Somos más familia que ellos. El verano llegó como un horno. El siroco soplando arena del Sáhara que se metía en los poros y en el alma. Sergio y yo intentamos vacaciones baratas, un fin de semana en el Rocío. Acampando entre romeros con guitarras y promesas. Allí. Bajo las estrellas que pinchaban el cielo como alfileres. Nos sentimos libres por un rato, bailando sevillanas torpes alrededor de la hoguera. Sus manos en mi cintura guiándome como en un vals prohibido. Pero al volver. La realidad nos azotó, mi madre había tenido una recaída. No física. Sino de espíritu. La encontré en su cama. Rodeada de rosarios. Murmurando, Dios me castiga por no guiarte derecho. Lloré con ella. Contándole cómo Sergio me había salvado de mí mismo. Como su amor era la oración que necesitaba. Prueba. Mamá. Ven a una de las reuniones de la asociación. Dudó. Pero al final. Con su bolso de mano apretado como salvavidas. Se presentó en la sede de la ONG. En una salita con arcoíris en las paredes. Sentada entre madres como ella, viudas. Divorciadas. Todas con hijos diferentes. Escuchó historias que rompían moldes. Salió cambiada. Con un folleto arrugado en la mano, quizá tengas razón. Hijo. El amor no pregunta permisos. Aquel otoño. Sevilla se tiñó de hojas ocres en el parque de María Luisa. Y con ellas vino la primera grieta en nuestra armadura renovada. Sergio, que siempre había sido mi roca, empezó a resquebrajarse. El taller de su tío cerraba por la crisis. Facturas apilándose como castillos de naipes. Y él, orgulloso andaluz, rechazaba mi ayuda, no soy un mantenido. Javi. Discutíamos en susurros. En la cocina donde el olor a ajo quemado se pegaba al aire. Déjame pagar la mitad. Coño. Somos uno. Él se cerraba. Bebiendo solo en el bar. Volviendo tarde con aliento a anís. Una noche. Explotó, ¿sabes lo que es oír a mi padre decir, te lo dije? El maricón te arruinará. Tú sales en la tele como héroe. Pero yo cargo con el fango. Sus palabras me dolieron como bofetadas. Pero vi el miedo en sus ojos, no a mí, sino a perderlo todo. Lo abracé.
Prometiendo, lucharemos juntos. Como siempre. Encontró curro en un concesionario de Nervión. Vendiendo coches con sonrisa forzada. Y poco a poco, el equilibrio volvió. Forjado en noches de sexo reconciliador y mañanas de café compartido mirando el río. Mi madre. Meanwhile. Florecía a su ritmo. Empezó a unirse a los grupos de apoyo. Llevando dulces caseros, pestiños de miel que sabía a infancia y contando su versión. Yo era la tonta que prefería la vergüenza a la verdad. La vi en una manifestación del orgullo en la Alameda. Con una bandera arcoíris prendida al bolso. Coreando "Amor es amor", con voz entrecortada. Después. En una terraza de las Setas. Me confesó: Javi. Verte feliz. Es como ver la Giralda al amanecer. Brilla de verdad. Lágrimas en sus ojos. En los míos. Y por un momento. El mundo se redujo a nosotras tres, ella, Sergio y yo. Bebiendo tinto de verano bajo el sol que no juzga. Pero la vida. Como el Guadalquivir. Tiene corrientes traicioneras. En diciembre. Con las luces de Navidad parpadeando en las calles. Llegó la noticia que nos tambaleó: mi padre. El ausente. Había reaparecido. Una carta desde Barcelona. Garabateada con letra temblorosa: vi tu salida en la tele. Hijo. Estoy orgulloso. ¿Puedo verte? Orgulloso. La palabra me revolvió como un sorbo de absenta. Sergio frunció el ceño: cuidado. Javi. Los fantasmas vuelven por algo. Mi madre. Al leerla, se santiguó: déjalo estar. Nos hizo daño suficiente. Pero la curiosidad. Ese demonio sevillano. Me picó. Respondí. Breve: ven si quieres. Pero trae la verdad. La llegada de mi padre fue como un vendaval de levante que barre las playas del Guadalquivir. Trayendo arena y recuerdos enterrados. Apareció un sábado de enero. Con el cielo gris anunciando lluvia. En la estación de Santa Justa. Mochila al hombro y una barbacana que lo hacía irreconocible, o tal vez lo reconocía demasiado. Como el hombre de las fotos amarillentas que mi madre guardaba en el cajón de los cubiertos. Yo lo esperé solo. Sergio excusándose con un "es tu fantasma. Amor". Y mi madre negándose rotunda: no pongo los pies en esa casa si él entra. Así que lo llevé a un café en el centro. Uno de esos con mesas de mármol y aroma a churros frescos. Donde el bullicio de turistas ahogaba silencios incómodos. Se sentó frente a mí. Pidiendo un cortado con manos que temblaban ligeramente, nervios. O resaca de metro. Javi. Estás hecho un hombre. Dijo. Y su voz. Con acento catalán suavizado por años de mudanzas. Me transportó a infancia, tardes en el parque donde me lanzaba alto en el columpio. Prometiendo: un día te llevo a la Sagrada Familia. Pero las promesas se evaporaron cuando se fue. Dejando a mi madre con deudas y a mí con un hueco en el pecho. Hablamos de banalidades primero: el tiempo. Como Sevilla había cambiado con el AVE. Hasta que solté: ¿por qué ahora? ¿La tele te dio vergüenza o curiosidad? Él bajó la mirada. Removiendo el azúcar: orgullo. Hijo. Y arrepentimiento. Oí tu historia y pensé. Joder. Fallé como padre. Lágrimas en sus ojos. ¿Genuinas o no? Y yo. Traidor. Sentí un nudo deshacerse. Le conté de Sergio. De la lucha. Y él escuchó.
Asintiendo, el amor es lo que importa. Yo me casé por obligación. Y mira el desastre. Pasamos la tarde paseando por las murallas. Él contándome de su vida en Barcelona, un taller de reparaciones. Una mujer que lo dejó por infiel. Noches solitarias viendo telebasura. Al despedirnos, me abrazó, dame otra chance. Javi, Dudé. Pero dije sí. Porque el perdón. En Sevilla. Es como el flamenco, apasionado y voluble. Sergio lo tomó mal. Como esperaba. Esa noche. En casa. Con el río rugiendo fuera por la lluvia. Me reprochó, ¿en serio? El tipo que te abandonó por una falda en Lleida. ¿Y ahora es el padre del año? Sus celos no eran por posesión, sino por miedo a que el pasado me robara el presente. Discutimos. Voces altas que rebotaban en las paredes finas. Hasta que lo calmé con un beso salado de lágrimas, tú eres mi familia. Sergio. ¿El solo? Es un capítulo viejo. Pero las visitas de mi padre se volvieron rutina, domingos de tapeo en la campana. Donde pedía rabas y me preguntaba por el curro. Fingiendo interés en la ONG. Mi madre. Al enterarse. Explotó por teléfono, ese cabrón no pisa mi casa. ¿Has olvidado cómo nos dejó en la calle? Le expliqué. Defendiendo un perdón que ni yo entendía del todo. Y ella colgó con un estás ciego. Hijo. La primavera trajo brotes verdes al alcázar y tensiones nuevas. Mi padre conoció a Sergio por accidente. En una feria improvisada en Los Remedios, yo los había invitado por separado. Pero el destino sevillano los cruzó en un puesto de chiringuito. Sergio. Con camisa de lunares y cerveza en mano. Lo miró con recelo, mi padre. Extendiendo la mano, tú debes ser el famoso Sergio. Javi habla maravillas. La charla fluyó a regañadientes fútbol. Motores. Pero vi chispas, Sergio pinchando con preguntas sobre por qué te largaste. Mi padre desviando con anécdotas de juventud. Al final. Brindaron. Pero en el camino a casa. Sergio murmuró, no me fío. Javi, Huele a redención barata. Yo lo besé en la nuca. Bajo las luces de farolillos, dale tiempo. Como a todos. Mi madre. Meanwhile. Avanzaba en su propio camino. Se apuntó a un coro de la parroquia que cantaba saetas modernas. Con letras sobre inclusión que la ponían nerviosa pero la llenaban. Una noche. Me llamó, Javi. Canta conmigo en la Semana Santa. Solo una. Acepté. Emocionado. Y ensayamos en su salita. Mi voz grave entonando ahí. ¿Mi niño? ¡Qué dolor! La suya temblorosa pero pura. Sergio vino a escuchar. Aplaudiendo desde la puerta, sois mejores que los hombres de Pablo. Ese momento los tres. Riendo con vino peleón, fue un bálsamo. Un recordatorio de que las familias se rehacen. Como los patios de Sevilla después de la lluvia. Pero el pasado no suelta fácil. En mayo. Mi padre confesó su verdad, cáncer. Etapas finales. Meses contados. Por eso volví. Javi, Para arreglar lo que rompí. El mundo se inclinó, lo visité en Barcelona. En un hospital que olía a desinfectante y despedidas. Donde me dio fotos viejas, yo bebé en sus brazos y una disculpa grabada en vídeo, sé feliz. Hijo. Por los dos. Volví roto. Sergio me recogió en el aeropuerto con abrazos silenciosos.
Y mi madre. Al saberlo. Lloró, perdóname por odiarlo tanto. Fuimos al funeral juntos. Ella con velo negro. Sergio con mano firme en mi espalda. Y en el cementerio de Nervión. Bajo olivos centenarios. Solté el globo final, él se había ido. Pero yo seguía aquí. ¿Entero? El verano nos curó a su modo brutal. Vacaciones en la Costa de la Luz. Sergio y yo en una cabaña de Tarifa. Con el viento atlántico azotando dunas y almas. Allí. Lejos de Sevilla. Hicimos el amor en la playa al amanecer. Olas lamiendo nuestras pies como bendiciones paganas. Te quiero. Javi. ¿Armario o no? Murmuró él. Y yo creí cada sílaba. Mi madre nos mandaba fotos de Triana vacía de feria. Con notas, volved pronto. Os echo de menos. Al regresar. La ciudad nos recibió con calor abrasador y noticias, la ONG expandía. Y yo lideraría un proyecto para familias. Ella se apuntó como voluntaria. Repartiendo folletos en el mercado con sonrisa tímida. Pero la calma era frágil. Sergio, presionado por el curro nuevo, empezó a distanciarse, turnos dobles. Cervezas con compañeros que bromeaban sobre el famoso novio. Una noche. Llegó tarde. Oliendo a humo y excusas, sobredosis de machismo. Javi. Me preguntan por ti como si fueras trofeo. Lo calmé. Pero el semilla de duda germinó. Mi madre notó la tensión en una cena, hijos. El amor se cuida como un geranio. Riega o se marchita. Su sabiduría. Nacida del dolor. Nos unió esa noche en confesiones, miedos a perdernos. Promesas renovadas bajo la luna llena que bañaba el río. Otoño trajo lluvias torrenciales. Como lágrimas contenidas. En la ONG. Un chaval se suicidó, historia demasiado parecida a la mía. Y el duelo colectivo nos hundió. Sergio me sacó de allí con una escapada a Itálica. Ruinas romanas donde el pasado susurraba lecciones. Somos gladiadores. Amor. Sobrevivimos. Y sobrevivimos. Forjando resiliencia en besos robados y risas compartidas. El invierno de ese año fue el más crudo que recordaba. No por el frío, Sevilla rara vez congela sus huesos. Sino por el que se colaba en el alma. Helado y persistente como el viento de la sierra. Después de la muerte de mi padre. Un vacío se instaló en mí. Un hueco que ni Sergio ni mi madre podían llenar del todo. Paseaba solo por el puente de la Barqueta al amanecer. Cuando el Guadalquivir era un espejo roto reflejando torres y torres de la catedral. Preguntándome si el perdón había valido la pena o solo había sido un bálsamo temporal para un cáncer que ya devoraba. Sergio lo notaba, sus abrazos se volvían más largos. Sus te quiero más urgentes. Como si temiera que yo me evaporara con la niebla matutina. En la ONG. El proyecto de familias despegaba. Pero con tropiezos. Mi madre. Ahora Carmen la Valiente entre las voluntarias. Organizaba cafés para padres perplejos, mirad. Yo pensé que mi hijo era mi cruz. Y resultó ser mi luz. Sus palabras. Dichas con ese acento trianero que arrastra las eses como un lamento flamenco. Abrían puertas. Pero no todo era victoria, una madre salió furiosa de una sesión. Gritando: mi niño no será como tu maricón. Y mi madre. Pálida pero erguida. Respondió: pues quédate ciega. Pero no le robes la vista a él. Me lo contó después. Temblando en mi cocina.
Y la abracé, eres mi heroína. Mamá. Ella rió. Amarga, heroína de pacotilla. Pero sirvo. Sergio. Por su parte. Luchaba sus batallas invisibles. El concesionario era un nido de testosterona. Jefes que bromeaban sobre mariconadas mientras firmaban cheques. Clientes que lo miraban de reojo al saber de el famoso Javier. Una noche. Llegó con un moratón en la mejilla, un borracho en el afterwork. Nada. Pero yo vi la verdad en sus ojos desviados. No lo soporto más. Javi. Fingí risas para vender un SEAT. Discutimos. Yo presionando por dejarlo. Él defendiendo su orgullo, no vivo de tu sueldo de activista. La bronca escaló. Platos chocando en el fregadero. Hasta que él salió dando portazo. Moto rugiendo en la noche. Pasó la noche en casa de un amigo. Y yo. Solo con el rumor del río. Lloré hasta el alba. Temiendo que el secreto viejo hubiera mutado en uno nuevo, el de un amor que se desgasta. Al día siguiente. Reconciliación forzada en un desayuno en la plaza de toros, churros calientes y café solo. Sus disculpas murmuradas contra mi oreja. No te pierdo por un curro de mierda. Pero el daño estaba hecho, empecé a notar cómo él se cerraba. Saliendo más con los del taller. Volviendo con olor a tabaco y silencios. Mi madre lo vio venir, hijo. El amor es como el vino manzanilla, si no lo ventilas. Se aja. Me aconsejó hablar. Y lo hice. Una tarde en el jardín del Alcázar. Entre naranjos cargados y fuentes que susurraban secretos. Sergio. ¿Sigues conmigo o es costumbre? Él se tensó. Luego soltó, miedo. Javi. A que esto nosotros sea lo único que tengo. Y se rompa. Lágrimas compartidas. Promesas de terapia, empezamos sesiones en un centro de la Macarena. Donde un psicólogo andaluz con bigote nos guiaba por laberintos emocionales. Poco a poco. Sergio se abrió. Contando de su infancia, padre ausente en la mili. Madre que lo vestía de niña por diversión cruel. Pensé que el amor era castigo. Hasta ti. Nuestras sesiones se volvieron ritual. Seguidas de cenas en tabernas escondidas. Donde el jamón ibérico sabía a victoria. La primavera floreció con esperanza renovada. Mi madre conoció a un viudo en el coro. Un sevillano de pura cepa con voz de barítono y manos gentiles, lo trajo a casa para un tapeo. Nerviosa como una novia. Se llama Manuel. Y canta saetas que te erizan la piel. Sergio y yo los vimos bailar una sevillana torpe en la salita. Riendo hasta las lágrimas. Y por un momento. La familia se multiplicó, risas. Anécdotas. Un futuro tangible. Manuel aceptó lo nuestro sin parpadeos, amor es amor. Como el flamenco, duele y eleva. Y mi madre brillaba. Rejuvenecida. Paseando del brazo por Triana como en sus mejores años. Pero el destino. Caprichoso como una saeta improvisada. Nos golpeó en junio. En la ONG. Un escándalo, fondos malversados por un compañero. Titulares en el ABC gritando, corrupción en el paraíso arcoíris. Mi nombre salió salpicado, Javier López. El famoso saliente. ¿Implicado? Y aunque inocente. El barro se pegó. Llamadas de periodistas acampados en la puerta. Vecinos que ahora murmuraban se lo buscó. Sergio me defendió como león, lárgate. Carroñero. Empujando a un reportero con cámara. Mi madre.
En la tele local. Dio una entrevista improvisada: mi hijo es honrado, el que roba es el que juzga. Su valentía me salvó. Pero el estrés nos minó, yo con insomnio. Sergio con ataques de ira que descargaba en el gimnasio. Puñetazos a sacos que imaginaba caras de traidores. El clímax llegó en una noche de tormenta. Truenos retumbando sobre la Giralda como juicios divinos. Sergio y yo discutimos por tonterías una cuenta atrasada. Mi obsesión con el caso. Pero el fondo era más profundo, valió la pena salir. ¿Javi? ¿O nos trajiste el infierno? Sus palabras. Crudas como un grito de costalero. Me rompieron. Sí valió. Por ti. Por mí. Por no fingir más. Él se derrumbó. Confesando, tengo miedo de no ser suficiente. De que un día elijas la paz sin broncas. Lo abracé bajo la lluvia que azotaba la ventana. Jurando, eres mi tormenta y mi sol. Esa noche. Nos amamos con ferocidad redentora. Cuerpos entrelazados como raíces en la tierra sevillana. Y al amanecer. El caso se aclaró, culpable confeso. Mi nombre limpio. El verano nos regaló tregua. Viajamos a Granada. Escapada romántica en la Alhambra. Donde los patios nazaríes nos envolvieron en magia morisca. Aquí empezó el amor prohibido. Bromeó Sergio. Besándome en el mirador de San Nicolás con la Albaicín de fondo. Mi madre y Manuel se casaron en una ceremonia íntima en la parroquia de Omnium Sanctorum. Ella de blanco sencillo. Él con levita. Y nosotros testigos con anillos prestados. Por segundas oportunidades. Brindó ella. Lágrimas en los ojos. Pero la curación no es lineal. En otoño, Sergio perdió el curro por recortes. Y la depresión lo acechó como sombra larga. Lo vi apagarse. Rechazar salidas. Dormir de día. No sirvo para nada sin rutina. Murmuraba. Lo arrastré a terapia de grupo en la ONG. Donde hombres como él, gays andaluces con armaduras rotas, compartían cargas. Mi madre cocinaba sus platos favoritos. Dejando bandejas en la puerta: come. Yerno. Que el hambre nubla el juicio. Poco a poco. Sergio renació, encontró freelance en reparaciones online. Y un día. Me sorprendió con un tatuaje nuevo, nuestros nombres entrelazados en la muñeca. Para que nunca dudes. El año nuevo trajo nieve milagrosa a Sevilla, copos tímidos que cubrieron la Giralda como azúcar glass. Un capricho del cielo que nos dejó boquiabiertos. Caminamos bajo ella. Sergio y yo. Guantes entrelazados. Riendo como niños mientras mi madre. Desde su balcón en Triana. Nos tiraba confeti: feliz año. Tortolitos. Manuel. A su lado. Agitaba una botella de cava: salud por los amores verdaderos. Ese momento. Con el río congelado en quietud invernal. Fue pico de felicidad, familia rehecha. Amores consolidados. Sevilla testigo benévola. Pero la vida. Esa maestra severa. No permite euforias eternas. En febrero. La ONG enfrentó recortes presupuestarios. Y mi puesto peligraba. Sobreviviremos. Dije a Sergio. Pero el estrés me carcomía, noches contando facturas. Mañanas fingiendo sonrisas en talleres donde chavales me miraban como Salvador. Él. Solidario. Dejó de lado sus quejas por el freelance inestable, juntos. ¿Javi? Como en la tele. Mi madre. Práctica.
Vendió joyas heredadas de tu abuela. ¿Qué aprobaría para ayudarnos? Y Manuel ofreció su taller de carpintería para eventos benéficos. Su gesto colectivo me sostuvo, recordándome que la fuerza no es solitaria. La primavera desató pasiones contenidas. Sergio y yo celebramos nuestro 5º aniversario en una casita rural en el Aljarafe. Colinas ondulantes salpicadas de olivos que susurraban promesas. Allí, bajo un cielo estrellado sin contaminación lumínica, le propuse matrimonio, un anillo sencillo de plata, grabado con libres. Sí. Cabrón. 1000 veces sí. Respondió, lágrimas mezclándose con vino tinto. Llamamos a mi madre de madrugada, ella chilló de alegría, boda en la Macarena. Con nazarenos arcoiris. Planeamos discreto, ceremonia civil en el ayuntamiento. Fiestón en un cortijo de Coria del Río. Pero la noticia se filtró a la prensa rosa. Reviviendo el fantasma de la tele, Javier, el valiente, se casa con su mecánico. El revuelo fue doble, apoyo de aliados. Veneno de haters. En redes, hashtags como Javier Orgullo competían con Escándalo Gay, un locutor de radio conservador nos llamó, propaganda degenerada. Sergio lo tomó con humor negro, al menos vendemos entradas. Pero yo reviví terrores viejos. Pesadillas donde la cámara me devoraba. Mi madre, fiera, mandó cartas al periódico, mi hijo enseña a amar sin miedo, aprended. Su defensa. Pública por primera vez. Me liberó, en una entrevista conjunta. La vi orgullosa, salir del armario salvó a mi familia. La boda fue magia sevillana, junio caluroso. Patio del cortijo con bugambillas en flor. 100 invitados entre amigos de la ONG. Vecinos reconciliados y familia ampliada. Sergio, de traje blanco con chaleco bordado, caminó hacia mí al son de una guitarra flamenca que lloraba alegría. Mi madre, de azul esperanza, leyó votos improvisados, Javi. Sergio, sed felices como yo lo soy ahora. Beso bajo aplausos. Arroz de jazmín volando. Y baile hasta el alba con sevillanas que giraban como sueños. Manuel, borracho de emoción, brindó, por los amores que rompen cadenas. El verano postboda fue luna de miel extendida, 2 semanas en Ibiza. Playas blancas donde el mar Mediterráneo lavaba dudas. Regresamos bronceados. Renovados. Pero la realidad mordió, Sergio consiguió contrato fijo en un taller ecológico, coches eléctricos. Javi, futuro limpio como nosotros. Y yo ascendí en la ONG a coordinador. Mi madre y Manuel mudaron a un piso mayor en el barrio sur, con patio para plantar geranios y espacio para nietos futuros adopción. Claro. Pero con vuestro toque. Otoño trajo pruebas sutiles. Un primo lejano, de la rama paterna, contactó, felicidades por la boda. ¿Puedo conocer al novio? Aceptamos. Cautelosos. En una comida en Nervión. Él llegó con esposa e hijos. Sonrisas tensas. Pero la charla fluyó, preguntas curiosas sobre la tele. Anécdotas de infancia compartida. Eres valiente, Javier. Yo aún escondo cosas. Su confesión abrió puertas, desde entonces. Mensajes esporádicos. Un lazo frágil pero real. El invierno nos regaló quietud. Navidad en familia ampliada, mesa en Triana con langostinos y polvorones. Villancicos cantados a dúo por mi madre y Manuel. Sergio y yo intercambiando regalos prácticos, un reloj para él.
Un libro de poesía flamenca para mí. Bajo el árbol. Un sobre de la ONG, beca para un máster en activismo. Mi sueño postergado. Ve por ello. Urgió Sergio. Yo te cubro. Mi madre. Emocionada, como tu padre nunca hizo. Pero en la víspera de Reyes. Una llamada nocturna, Lola. Sollozando. Tía Carmen. Infarto. Javi. Grave. Corrimos al hospital. Nieve derretida en las calles. Sergio conduciendo con manos blancas en el volante. La encontramos en UCI. Tubos y monitores pitando como saetas discordes. Mamá. Susurré. Cogiendo su mano fría. Despertó débil. Sonriendo, no me vayáis a dejar viuda tan pronto. Manuel. Días de vigilia. Rezos colectivos, ella católica. Yo agnóstico. Sergio ateo. Y Milagro, estabilizada. Con orden de reposo y dieta estricta. Por vosotros. Dijo al salir. Me quedo para veros viejos y arrugados. La recuperación fue lenta. Meses de paseos cortos por el río. Donde Sergio empujaba la silla y yo contaba chistes tontos. Eres mi ángel guardián. Yerno. Le dijo un día. ¿Y él? Ruborizado, solo un mecánico con herramientas. Sevilla brotó en primavera. Testigo de su renacer, mi madre. Más delgada pero luminosa. Retomando el coro con saetas que ahora hablaban de segundas vidas. El ciclo de estaciones se cerró en un verano eterno. El de 2026. Donde el calor sevillano parecía celebrar nuestra resiliencia con azahares tardíos y ferias que duraban hasta el alba. Mi madre. Recuperada del todo. Organizó una fiesta de la vida en su nuevo patio, mesas con jamón cortado fino. Rebujito helado y farolillos que parpadeaban como estrellas caídas. Invitó a todos familia Parworth. Amigos de la ONG. Incluso al primo reconciliado. Y allí. Bajo la luna de agosto. Bailamos rumba gitana hasta que los pies dolieron. Sergio y yo. Ahora esposos oficiales. Nos miramos en medio del jolgorio. Su mano en mi cintura, un recordatorio táctil, habíamos sobrevivido al armario. Al escándalo. A las pérdidas. El máster empezó en septiembre. Noches de estudio en la biblioteca de la Universidad de Sevilla. Con vistas a la Torre del Oro que me inspiraba como un faro. Sergio me traía cenas improvisadas, tortilla de patatas envuelta en papel. Besos robados entre páginas, estudia. Genio. Que yo lavo platos. Mi madre se apuntó a cursos de voluntariado online. Convirtiéndose en mentora para madres primerizas en la asociación, No temáis. Chicas, el amor de un hijo no se mide en normas. Manuel la acompañaba. Su presencia un pilar silencioso. Y juntos planeaban viajes Ronda. Córdoba. Viviendo la jubilación como aventura. Pero no todo era idílico, las sombras persisten. Como grafitis borrados a medias en las paredes del barrio. Sergio tuvo una recaída laboral, un cliente homófobo en el taller. Insultos que escalaron a empujones. Le partí la cara. Javi. Confesó. Con nudillos magullados. Lo abracé. Orgulloso y aterrado, denuncia. No más silencio. Lo hizo. Con apoyo de la ONG. Y el caso se resolvió con indemnización y disculpa pública, un pequeño triunfo que nos unió más. Terapia semanal ahora ritual compartido. En noviembre. Una oferta,
Conferencia en Madrid sobre salidas del armario en la era digital. Dudé, fantasmas de la tele. Pero Sergio insistió, ve. Amor. Eres la voz que necesitan. Fui. Con el arrastras. Y en el podio del Ateneo. Con la Puerta del Sol brillando fuera. Hablé no solo de mí, sino de nosotros, la madre que renació. El esposo que sostuvo. La ciudad que juzgó y absolvió. Aplausos. Abrazos. Y una periodista que dijo, tu historia da esperanza. Javier. Volvimos en AVE. Exhaustos pero plenos. Cenando en Atocha con vistas a la noche. El año cerró con Navidad en grande, viaje familiar a la Costa Brava. Playa en invierno donde el mar Cantábrico no. What? Mediterráneo, la mía guijarros grises. Mi madre. Envuelta en bufanda. Recogió conchas, para el altar de la Macarena. Con vuestras bendiciones. Sergio y yo caminamos descalzos. Agua fría despertando sentidos. Planeando futuro, adopción. Quizá un niño de acogida con ojos curiosos como los míos de pequeño. Seremos buenos padres. Murmuró él. Y yo asentí. Creyéndolo. Ahora. En esta Sevilla de diciembre de 2025 no. Espera. El tiempo vuela. Miro atrás desde nuestro balcón en el Arenal. Con el Guadalquivir serpenteando como vena vital. La tele nacional fue mi Big Bang. Explosión que dispersó átomos de vergüenza y reunió constelaciones de amor. Mi madre llama a diario. Voz alegre, Javi. ¿Sergio cocina hoy? Él grita de fondo, sí. Doña Carmen. Paella para 3. Contando al bebé en potencia. ¿Y el final? No hay cierres en la vida. Solo curvas como las calles de Triana. Pero si me preguntas si saldría del armario otra vez. Sonrío, 1000 veces. Con cámara o sin ella. Porque al final. El amor no es secreto, es el grito que Sevilla espera. Eco eterno en sus patios floridos. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Qué armario guardas? Ábrelo. La luz duele. Pero brilla.